Wah, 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 bâdâ bahasa nyaman polè, wah. Wah, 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 wah. Ampon la orèng èkempo, wah. Sapa sè ngèmpo, yu? Sè ajâgâ. Marè polè. Ghi' buru rèng bu-nyèbu kala' dhâghingnga. Ma' iyâ rèng ghâringngè kala' amplop, Pak. Ambu kèna mara jhâ' rasa-raè. Allah. Buru tao ko' toron ka masyarakat jhâ' dâ' iyâ. Ghulâ mon pas morok santrè malolo è roma, ta' patè ngèdhing kabhâr jhâ' bâdâ rèng ngèmpo'an amplop, yâ. Ma' bocor ko' pangajiân ka Karang Sokon. Haram jelas, yâ. Lebur ko' rèng dinna', jur-jujur, wah. Jhâ' ngèmpo'an amplop. Allah. Alhamdulillah, sakalangkong. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh. Secara khusus ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Karim Ghafur, ajunan sè molja Kiai Muhammad Syukri, ajunan sè molja Kiai Abdul Jalal Majid, ajunan sè molja Kiai Haji Fathur Rahman, Al Ustadz Khalili, Al Ustadz Nizar, tor sadhâjâ ustad, sadhâjâ kiai sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga. Sè ta' ngorangè dâ' ka ajunan abdhina ta'ati tor molja'aghi, malar moghâ ajunan sadhâjâ molja'aghi sareng Allah. Sè molja Sahibil Hajah Bapak Abdul Wahid sakeluarga, sè samangkèn ka'dinto mabâdâ acara pangajiân sekaligus istighasah dalam rangka 1000 arè dâri Hadratal Marhumah Èbhu Enju sareng haulèpon Bapak Midran. Malar moghâ beliau berdua èsapora'a sadhâjâ dhusana. Èpasalametta dâri sèksa kobhur. Èpasalametta dâri fitnah kobhur. Kaulâ ajunan malar moghâ sè adu'a'aghi èkabârisa husnul khatimah. Sadhâjâ rombongan majlis shalawat dâri ca-kanca Rijalun Ansar, sè malar moghâ terrosa eksis istiqamah menebarkan shalawat di bumi Allah. Sè molja kapala dhisa sadhâjâ aparatur, ajunan bapa', ajunan èbhu, hadirin hadirat, muslimin muslimat, rahimakumullah. Alhamdulillah. Angèn apa nganggep? Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, arè samangkèn bâdân kaulâ sareng ajunan hadir è sèttong tempat sè kaulâ yakin rajâ barokana, rajâ manfaatta. Polana ka'dinto berdekatan bân makam. Sè kaulâ mon ngèssè pangajiân bâsemma'-semma' ka makam, kaulâ pagghun memberi istilah pangajiân dunia akhirat. Sè katoju'in nèka dhunnya, sè karowa akhèrat. Berarti kaulâ bân sampèyan èberri' tandhâ jhâ' la para' ngèrsèdhâ ka akhèrat. Èngghi? Kaulâ bân ajunan bilâ ampon ngèrsèd ka akhèrat, ka'dinto para rabu secara global, ka'dinto palèng bhunten kodhu duwâ'. Bâdâ dukungan dâri dâlem, bâdâ dukungan dâri lowar. Dukungan dâri dâlem, yakni sangona dhibi' sèpa'. Dukungan dâri lowar, bâdâ sadhâka bân ghânjhârân pamaosan sè dâri orèng sè ghi' odi'. La buru salamet. Sè sossa tako' tadâ' kabbhi. Sangona sakonè', dâri lowar ta' èjhâb. Lha nèka ghulâ sè sossa. Sampè' mangkèn panèka ghulâ secara pribadi, ghulâ ghi' ta' yakin. Karna ghulâ bân panjhennengngan sakadhâng para rabu, ghulâ ana' bânnya', Kè. Ghulâ matèya bilâ bhâi. Ghulâ tennang. Ghân maca kulhu tong ngèbâng ghulâ la kamigghil. Èngghi mon enga'. Jhâreng dhâng-kadhâng bâ'-abâ'ân mon sobung omor bânnè enga' sè nahlilna, bânnè rebbhu'ân sè ngakholna, bânnè rebbhu'ân sè nyèbu'na, tapè rebbhu'ân sangkolna. Èngghi? Nèka sè bânnya'. Ghulâ ta' ngoca' sakonè', bânnya'. Polana panèka para tarètan, nèka adalah bab dhunnya. Sèra sè ta' lebur ka dhunnya? Ad-dunya kadh-dhilli, dhunnya padâ bân jâng-bâjângan ta' nèng tabâng. Tapè jhughân tenga', lho, sè koca' ad-dunya kadh-dhilli, dhunnya padâ bân jâng-bâjângan, nèka berarti mon bâdâ bhârângnga pastè bâdâ jâng-bâjânganna. Mon ghi' bâdâ ghulâ bân sampèyan pagghun bhuto ka dhunnyana. Pagghun bhuto. Tapè ghulâ bân sampèyan panèka para rabu makè bhuto ka dhunnya, ghulâ bân sampèyan ka'dinto sareng Allah Ta'ala èparèngè rambu-rambu malè ta' ra-sara ghâllu. Èngghi? Mon bâdâ lalu lintas, bâdâ nyamana rambu-rambu lalu lintas. Maka dalam kehidupan juga ada rambu-rambu kehidupan. Sè ngator pasèra? Syariat. Sehingga Islam itu para rabu maknanya adalah wad'un ilahiyyun sa'iqun lidzawil uqulis salimah ila ma fihi sa'adatuhum fi ma'asyihim wa ma'adihim. Islam itu adalah aturan-aturan yang mengikat dari Allah. Jadi, kaulâ bân sampèyan ka'dinto diikat oleh aturan-aturan. Sa'iqun lidzawil uqulis salimah, yang dapat menggiring untuk orang-orang yang punya akal selamat. Dhâddhi, orèng Islam nèka objeknya, syariat Islam itu objeknya adalah orèng sè andi' akal sehat. Mon la ta' sehat, ta' maso'. Berarti sè ta' atoro' aghâma berarti sampèyan kènè' sè ngoca'. Dhâddhi, mon orèng nèka ghi' atoro', atoro' ka aghâma, jhâreng objeknya ka'dinto adalah, lapangna ka'dinto adalah orèng sè andi' akal sehat. Èghiring, èghiring aghâma. Ila ma fihi sa'adatuhum fi ma'asyihim wa ma'adihim. Mereka itu akan digiring kepada suatu keadaan yang mereka dibuat bahagia di dunia dan bahagia neng èpajhudhân bahagia, neng akhèrat bahagia. Terus. Èngghi. Jhâ' katoju'i. Kènè' nyamana dhunnya toju' ka akhèrat dhâggi'ân kènè'. Wes, para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan mangkèn ngajhi, kèra-kèra napa sè parlo èkasango bi' abâ' sabellunna abâ' matè, bân kèra-kèra napa yang harus dipersembahkan dâri orèng sè odi' dâ' ka orèng sè ampon sobung. Sè parlo èkasango kaulâ bân panjhennengngan, è nalèkana ghi' odi', sè jelas, jangan pernah berhenti melakukan kebaikan. Dan jangan pernah bosan melakukan kebaikan, karena ta' èpangghi kebaikan ka'emma sè ètarèma bân Allah. Nèka, tegghu' nè. Kaulâ ta' nantowaghi sampèyan kodhu sanèka, kodhu sanèka, kodhu sanèka. Ampon, ya. Jalan menuju Allah itu banyak. Sampèyan bâdâ sè ajhâlâna lèbât sholawat, ya torè. Sampèyan bâdâ sè ajhâlâna lèbât sadhâka, ya torè. Sampèyan bâdâ sè ajhâlâna lèbât Qur'an. Lepas tambu sakalè maca Qur'an, ya torè. Embiyan bâdâ sè ajhâlâna lèbât silaturrahim. Bagus. Embiyan bâdâ sè ajhâlâna lèbât perjuangan, lèbât lembaga-lembaga pendidikan. Ngajhâr, morok. Mon ta' ngajhâr, ta' morok, sampèyan kadhi ponapa? Nyombhâng. Mon ta' nyombhâng, kadhi ponapa? Neng-neng. Sè maksod neng-neng kadhi ponapa? Jhâ' rok-ngèrok ka rèng morok. Jhâ' rok-ngèrok ka lembaga pendidikan. Buat, ciptakan lembaga pendidikan itu aman. Karena dhâng-kadhâng bhunten, morok la ta' morok, nyombhâng la ta' nyombhâng, la pas nyakè'è malolo ka lembaga pendidikan. Betul? Bâdâ tadâ' nganèka? Bânnya' polè. Pokokna, alhamdulillah. Oke, bânnya' malolo. Ta' patè bâdâ sè sakonè', ta' ghi? Tapè nèka bânnè ghun è Bâjâdhân Karangsoko, è Compo' bânnya', è Jember bânnya'. Nèka. Beliau panèka dâri Malang, bânnya' kèya. Bânnya'. Anapa para rabu? Karena lambâ' sè anyama sètan la ampon la ceremmet. Sètan lambâ' la marè asompa. Can sètan, "Wa izzatika ya Rabb, la abrahu uwi ibadaka, ma damat arwahuhum fi ajsadihim." Demi kamoljâ'ânna ajunan, ya Allah, abdhina asompa. Kabulâna ajunan sè anyama manossa na' potona Adam kassa'. Errohna mon ghi' cekka'a bâdâ nèng è bâdânna, èpasessata kabbhi bi' abdhina èko. Èpata' ghenna' kabbhi bân abdhina. Ampon, tennang, ya. Tapè Allah nèng asompa kèya. Dâ' remma dhâbuna Allah. Bâ'ân mon asompa, manyessetta tang ommat, manyessetta tang kabulâ, maka engko' asompa kèya. "Wa izzati wa jalali la azalu ughfiru lahum mastaghfaruni." Demi tang kamoljâ'ân, demi tang kaagungan, engko' asompa ka bâ'ân, ya, tang ommat rowa, tang kabulâ rowa, sè pasessat bân bâ'ân, sampè' aro sessat ongghu. Kor ghi' mènta'a sapora ka engko', bi' engko' ghi' èsapora. Amin. Alhamdulillah. Iyâ, la kol 2, Cang. Yâ, dinah tennang. Apa jhân sè apidato? Toron dhu sapa ghighir, tapè apa jhân sè apidato? Terros, terros. Sè pentèng kaulâ bâri', kaulâ bâdâ rèng ngabârin. Jam 2. Satèya la kol 2, nah, iyâ. Èngghi. Kong-langkong enga' mangkèn è bulân Rejjeb, para tarètan. Mangkèn nèka bulân molja, kaulâ ajunan malar moghâ èparèngana omor sè barokah. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana, ighfir lana dzunubana. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, serta sampaikanlah kami berjumpa bulan Ramadan. Allahumma fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna, ighfir lana. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, serta sampaikanlah kami berjumpa bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna, ighfir lana dzunubana. Ca'èpon manabi Rejjeb bulân istighfar. Manabi bulân Sya'ban bulânna shalawat. Manabi Ramadan ca'èpon bulânna Qur'an. Itu hasil rumusan. Tapè ka'dinto empèyan torè, ta' osa terpaddhung ka panèka, torè lebbi bânnya' alako kabhâghusân. Karna padâ ta' ètemmo, Ka', kamma sè ètarèma. Yâ pola mè' mangkèn nèka sè ètarèma. Empèyan hadir nga' nèka ètarèma. Karna tuan rumah nèka ghâlânon berharap, bu, makè la bânnya' pèssèna, mon ta' sè entar padâ posang ghi. Èngghi. Posang. Padâ orèng. Abinah tobân kobhurân, bu. Sè molja para pattokan, dâ' iyâ. Èngghi. Alhamdulillah, sakalangkong. Ajunan ampon nyombang. Nyombang tenaga. Biyasana man-nyamana tèdung bâdâ dhuhur, jâgâ. Sè lakè'an, ampon la jâgâ. Binè'an, raddhin-maraddhin molè ghellâ'. Hadir ka pangajiân, Allah. Matèrè tarèma, tèngghi. Èngghi. Kaulâ mon enga', tèngghi, enga' ka masalah kebaikan itu. Rasulullah ka'dinto ampon aberri' cer-ancer. "ولا تحقرن من المعروف شيئا." Sènga', yâ, jangan pernah kau meremehkan kebaikan itu sekecil apapun. "ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق." Makè bâ'ân ghun tatemmo bân tarètan bâ'ân mèsem, arowa la kabhâghusân. Sènga' jhâ' ngoca' dhi, "Dhu, jhâ' ghun mèsem, jhâ' ghun aghunaghi tako' ghânèka sè ètarèma." Yâ, kor bâdâ orèng, yu. Bâdâ orèng mèsem ghilâ. Berarti la sèttong. Ketemu la kadhibi'-kadhibi' la mèsem, la kadhibi'-kadhibi' mèsem. Ro, mayu. Sambi tambâ akin. Enga' mangkèn panèka. Nèka empèyan aberri' kabhungaan sènga'. Sampè' bâdâ polè dhâbu, "Engko' rèya kalowar dâri tang roma, kèng terro matekka hajhât tarang-tarètan padâ Islamma, engko' lebbi bhâghus, lebbi bhunga katèmbhâng iktikaf è tang masjid è Madinah rè 2 bulân." È kamma, yâ, jhâ' 2 bulân. Jhâ' ghulâ maghi umroh ghi' ta' toman iktikaf 2 bulân. Palèng 7 arè, mon. Maghi la toman orèng, maghi la pernah bâdâ è ka'dissa', mukim bâdâ è Madinah, ta' kèra pas 2 bulân nèng è masjid. Biyâ, alako. Bhender? Nèka ghi' lebbi ghâghâ nè, anapa? Mabhunga nèka ternyata luar biasa. Alhamdulillah. Mangkèn empèyan mabhunga. Ayo mabânnya' mabhunga. Mangkana empèyan mon bâdâ orèng karèpotan, kodhu nolongin. Bâdâ orèng tatangghâ rèpot, nolongin. Pokokna sè penting sèttong, jhâ' nolong. Bâdâ, cocok, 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 cocok. Bahasana nolong, membantu, kalau bahasa Indonesianya membantu, bukan membersihkan. Mon nolong ro maghemmet ro. Ella kènè' serrè sè aparlo. Ro lè nolong mapolong, lè jhâng-ajhâng, èghu ganggu. Lè temmo èlang dhâggi'. Waduh, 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 waduh. Allah. Dinah ta' osa perasaan pabiyasa. Yâ, sè bâ'-lambâ', lambâ'. Dâ' budi mayu jhâ' ulangè polè. Bhender? Ayo nolongè. Èngghi, Nur. Hah? Ghulâ toman ngèdhing carèta, bhender napa bhunten, ghi? Yâ, jhâ' ghulâ ta' ngecek, jhâ'. Ghulâ toman ngèdhing carèta. Lambâ' kan mon rèng hajjiyân, kan bânnè ngangghuy kompor gas mon salamet, ngangghuy kaju, kan? Ko' buru tao è dinna' jhâ' bâdâ air terjun. Billahi, billahi. Engko' jarang yâ, mon parlo ngara ghun sakalèyan satèya. Molaè ghellâ' yâ abâs bi' ghulâ. Ya Allah, ternyata dinna' rèya, aduh ya Allah. Sowarghâ ta' ètemmo orèng. Ongghuwân, ongghuwân. È romana ghulâ malarat nemmo aèng. Pas dinna' èwang-buwang ka terrowa. Ya Allah, cè' lebur yâ. Apa ko' ma' bahas rèya? Apa ko' la sè kabânta kabbhi? Ghulâ andi' carèta. Kan mon lambâ' kan mon rèng hajjiyân kan? Kaju nèka kan? Sè èanowa ka tomang kan? Lah nèka bâdâ orèng nyang lebur Nolongèn orèng sè berangkat haji, la ta' todus, la pas nyambi. Apa, ro? Mon anu. Kapak, kèng. Beddhung. Kapak. Kapak ro sè gini, ro sè arè beddhung. Kapak polè bân, yo. Beddhung. Nyambi beddhung. Akhèrra berharap, bânnè beddhung, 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 beddhung. Kaman-kaman ghuru pas pèkol sè nèka. Ghuru bi' orèng mangoca', "Bâ'en mon ta' èsoro, jhâ' entar èko. Dinah, Rai, jhâ' engko' nolongna. Engko' makè ta' èberri' apa, ko' tadâ' masalah," èko. Dhâddhi, man ka kaman, mèkol beddhung, beddhung ghânèka. Sèttong bâkto para rabu, pabâdâ orèng sè hajji nè dheng-dhâdhengnga, ollè sello' nè. Enga' ka orèng sè maddhungan bârâ. Sanèka, kan mon è Mekkah kan bânnya' sello' kan. Ta' osa ka toko. Dhâddhi makè nèng è Mina ghuru bâbâ ghuru kajâ' sello' malolo. La pas mellè rako'an. Ta' nemmo bhâghus ta' bhâghussa. Sè jelas ghânèka pon la ta' patè arghâ can pajhi. Can sè maddhung, jhâ' rèng-lèrèng ta' andi', yu. Anèka can carètana, jhâ' lèrèng-lèrèng ta' andi', can pas èolok. "Ya, ya, ya, dâ'enna', ya, ya. Napa, Ji?" "Ko' lè-ollè, ko'." "Napa, Ji?" "Ya, sello' pèlè, ko'." "La mèlè dhibi', dhibi' nèka." "Nèka, Ji, lebur, Ji, ko'." "Lebur." Pon nèka la. Ghulâ ngèdhing nèka lambâ' nèka, pon. Ngèdhing lambâ'. Akhèr carèta, Bu. Taon sè bhâkal dâteng bâdâ rèng ka Mekkah polè, maddhung polè. Kèng san la maddhung bâ apes. Sè èbâddhung ghuru bâ ternyata bânnè teppa' ka kajuna, bâ teppa' ka bettessa. Lu, mamarè ghâllu. Enjâ' ta' tolghâs rèya. Mamarè ghâllu. Dhâddhi bâddhung, pas talèbât, pas teppa' ka sokona. Ta' rèng ta' napa. Masyhur nèng è pong-kampong, jhâ' tokang bâddhung ghuru anu, apa, saktè. Akhèr carèta, akhèr carèta, pas ngoca', bâi tanya'aghi. Iyâ, bâ'na andi' apa, iyâ? Andi' apa? Dan bâ'na èbâddhung dinna', iyâ, ghârâ kèng ta' parappa'na ta' apes, mon apes lobât tang sokor èko. Enjâ' ra. Bân pola mè' andi' mat-jimat rowa èko, can. Adâ' ko' ta' toman ghu-negghuwân apa, jhâ'. Pangoca', sello' jârèya lè dimma? Apa èberri' ajji, yâ? Nah, yâ. Sè ajji jhughân adâ'ân. Lu, lu, lu. Lagi di bâ bâdâ rèng terro, yu. Bâdâ rèng terro, pas èbelli saarghâna hajji rèng kaduwâ. Aduh, sala dâ' iyâ nolongna. La bâdâ kabhâr dâ' iyâ, pas nolongna. Ghellâ' dâ' emma. Ma' dhâghing sè ghu-ghâggu èpatadâ. Bhender? Anèka bârâ' rabu èbelli saarghâna rèng hajji kaduwâ, can lambâ'. Mangkat tokang bâddhung. Mangkat ka Mekkah. Kèng nèka wajar cerita-cerita seperti ini kadang memang menjadi jalan kalau orang itu memang sudah ditakdir mau berangkat haji ke Mekkah. La bâdâ bhâi cara la kan. Bhender, ghi? Yâ, kèng sènga' jhâ' ro-tèro. Dhâggi' bâ ro-tèro. Dhâggi' bâdâ rèng entar umroh bâ nyambi bâddhung. Apaan sè bâddhung mon sedih? Jhâ' sè gas rowa. Masa LPG bâddhung adâ' iyâ. Mangkana, kebaikan yang sekecil apapun, mon la kadhung ènilai bân Allah, ta' sampè' èakhèrraghi sampè' ka akhèrat. Ghi' nèng dhunnya la èbâghi bâlessna. Ghi' mangkat ka Mekkah Madinah. Tèmbhâng adârâ Inadul Mawi ro. Iyâ, bân matinggal. Pas adârâ entar ka Mekkah, yâ, Pak. Pas entar ka Mekkah, entar ka Ka'bah jhârengngè' lao' jhâlân, yâ. Pas ngoca', "Ka'bah ma' seppè, ko'." Coma ta' seppè, jhâ' èsampang. Kan bâdâ konten kreator. Kalèbun morlèkè ro. Con-locon rèng kaduwâ ro. Matinggal bân Dul Mawi. Adârâ. Jalan kaki ke Mekkah. Ghulâ la karè serius nyongngo'. Bâji' ghulâ èdâng bâdân. Bâ' mangkat ongghu rèng kaduwâ rè can ghulâ. Ambo. Ta' rèng dâpa' ka jhârengngè. Papan raè ongghu. Tapè apa can niyatta? Ghulâ ghi' buru dâteng umroh, ghi' buruwân nèka, sebulan yang lalu. Nèka ghulâ nèng hotel, bâdâ orèng Indonesia nompa' sepeda ontel. Dâpa' orèng, eppo. Dhi can ghulâ. Hebat orèng dhi can ghulâ. Sampèyan kalau makan dari mana, Mas? Bawa kompor. Dhâddhi sala la bâdâna berrâ' nga' nèka, paghi' bin-sambina berrâ' ghi' nyambi kompor, ya. Pola mè' ngoddhiyaghi torèk. Nyambi sepeda cas, ya. Tao bilâ sè dâpa'a. Alah, wis. Inti ceramah ghulâ mangkèn nèka, ayo jangan pernah bosan melakukan kebaikan, karena kebaikan sè ka'dimma sè ètarèma bân Allah padâ tèpangghi. Pola mè' ta' bisa nèka, pola nèka. Pola mè' ta' bisa nèka, pola nèka. Amin. Ghulâ pas ngambuwâghi pidato malolo. Iyâ, mon ètarèma. Apa, mon? Yâ, bhâi kabâlâ ka empèyan napa'an kabhâghusân sè èlakonè ghulâ. Apa can ghulâ? Empèyan sè nèka ghi, ta' osa kabâlâ ka ghulâ. Masa setiap melakukan kebaikan harus dilaporkan kepada orang? Laporraghi ka Allah, bhâi. Betul? Molaè tercatat rapi. Rapi kamma? Nèng catatan malaèkat. Raqib Atid. Sia. Dhâddhi ghulâ engko' san la maso' ka sowarghâ, pas bâdâ catetanna. Bhâi bâdâ sè èrèrèng dinna'. Bân ma' maso' kadâ', bân. Arowa, ta' tang buku. Sia, deh, apa, ro? Arowa, ka masjid malolo kok sholat berjamaah. Arowa sè ètarèma. Bân ma' dâteng. Tao kok cè' modina, yâ. Arapa ma' modi, bân? Kabbhi bâdâ tang dhi' sè ètanya'aghi. Apa? Pèssè rèya, pèssè rèya, pèssè rèya. Dhâddhi pertanyaan mon kaangghuy rèng ta' andi', adâ' pertanyaan. Palèng mon tanya'aghi, "Abhâjâng?" "Èngghi." "Apasa?" "Èngghi." La, la maso'. Ah, apa tanya'aghi, yâ? "Azakat?" "Azakat adâ', bâjâ ta' andi'." Narèma kok. "Haji?" "Haji adâ' emma." Jhâ' rèng ta' andi'. Dhâddhi, parèksana duwâ', apa tuh? "Abhâjâng?" "Èngghi." "Apasa?" "Èngghi." So' maso'. Dhâddhi, mon sè rèng ta' andi' ro, maso' kadâ', nèng. San la tobuk. Maso', sè soghi maso'. Pa' ngoca', "Ma' ngadâ', bân." "Mennang, Ji." Jhâ' bân lambâ' ghi' nèng dhunnya ro, terro apa tekka hajhât, engko' dâlâ matè ta' lem tekka. Yâ mayu ghântènan, Ji, wah, bân malolo dâ' iyâ. Pa' hajjina wah ngoca', "Bâdâ dinna' Talaga Kausar, yâ?" "Bâdâ, Ji, dimma?" "Wah, dissa', wah, wah." Pas temmo entara. Jhâ' entar bân-sorombân, posang dhâggi'. Na' rè bânnè Karang Sokon. Jhâu rè jhâu. Dhâggi' posang bân dhâggi', wah. Patanya, "Dâ' remma rè?" "Marè terraghi, yâ, Gus." Makè sè mèskèn ternyata dhâddhi tour leader. Alhamdulillah. Terus selamat kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Sènga' ghulâ sè ngoca' ghi' bhuru, istiqomah dalam semua kebaikan ghâruwa, ghâruwa bânnè sè wajib ghi, Ka', ghi. Mon sè wajib kodhu. Jhâ' dhâddhi pèlèyan, Ka', bhâjâng dhâddhi pèlèyan. Jhâ' kok mèlè anu bhâi ta' abhâjâng, jhâ' kok matowa. Èpelkot jhâ' la pola. Èpelkot. Sènga', sènga'. Aro ta' andi' pèlèyan, lo, Ka'. Bu, adâ' pèlèyanna. Mon abhâjâng ta' adâ' pèlèyanna. Bhâjâng. Jhâ' ghi' ghântè'è zakat. Jhâ' ghi' ghântè'è apa dhiyâ, bhâjâng. Bhâjâng. Bâkto pasa'an malèn Ramadan, pasa. Jhâ'-kajhâ'. Lapar, kè. Biyasa. Ta' andi' ora', kè. Apaan sè ta' andi' ora'? Jhâ' ko' iyâ ora' bâdâ. Anèka. Ghulâ pasa. Mangkèn jhâ' ko' ta' pasa. Kan dâ' aèng. Ba, èbèrri' aèng jhâ' remma jhâ' ko' pasa. Dhâddhi ghulâ èbèrri' tisu. La ilaha illallah. Mon ibadah, ibu. Oke. Oh ya, boleh nang ngèdingaghi. Ma', biyasa ghulâ nèka apidato biyasa, enten ta' bhâtang. Andi' ora', yâ? Bâh, ghulâ bânnè ghi' buruwân ta' pidato, rè, kè? Oh, jhâu ghulâ. Ghellâ' ghulâ ghi' dâri Tanjung. Di Tanjung Bântenan, ro, jhâlân sadhâjâ. Mon, ayo, ghi' rosak, bâ ka kanto. Marè ka kanto, marèna ka kamma? Marèna ka Juno, Bhângkalan. Apa, mon? Kok jhâ' andi' ora', rè? Awa, ala, ala. Wah. Kèng ella jhâ' ghulur. Bâk lemmes kèya la. Wis, para rabu, lanjut. Ghulâ bân empèyan nèka napa nyang niyatta? Mon niyatta bungkol, bisa ta' bisa? Orèng mon la kapèpèt bâlânjhâ, Makè kabel PLN ètalar. Bhender, bhender, bhender. Ta' ètemmo tang kabel PLN, makè la ètemmo jhâ' trafo, ro. Ètalar. Arapa? Abhâlânjhâna ana'. La olang, yâ. Makè bârâmpa kintal èpèkol. Mon la kadhung kapèpèt bâlânjhâ. Dhâddhi para rabu, napa padâ èarghâna orèng-orèng nga' kassa'? Èarghâi, ghâruwa sè tokang pèkol sanèka makè la ta' maca sholawat, ghuru èarghâi, ghuru. Ghuru nyaman al-humum bil ma'isyah, sossa neng dâlem urusan bâlânjhâ, ghuru rajâ ghânjhârânna, ghuru. Bahkan Kanjeng Nabi pernah tapangghi bân orèng sè tanangnga ka'dinto para rabu ghâli polana tèyan bâto. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Arèya tanang molja èko, polana berrâ' lako." Dhâddhi empèyan sè ghâli-ghâli ghânèka. Tanang molja ghânèka, ya, ajunanna Allah. Dhâggi' empèyan ngoca' ka sè binè', "Ya, tanang molja negghu'â." Iyâ la ghâli, iyâ ghârrâ, yu. Yu, iyâ, jelas sè ngoca', "Ghârrâ, kè." Apa sè ghârrâ? Uh, dah. Lebur rèng dinna' rè, yu. Allahumma shalli ala Muhammad. Wis, ghânèka mon. Ghulâ ta' bahasa masalah harus apa, harus apa. Ka' masè kasokanè sampèyan, ghi? Karena sadhâjâna ka'dinto mènangka maberrangkata abâ' ka sowarghâ bân masalamet abâ' dâri naraka. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ghulâ ta' maca nèka, kè, maca nèka. Padâ. Ghulâ ta' maca sholawat, kè, maca tasbih mon ta' ambu-ambu. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Padâ. Ghulâ maca Qur'an bhâi, kè, ta' maca ghânèka, kè. Padâ. Empon la. Sè pentèng empèyan bâdâ sangona. Sè sossa pa tako' tadâ' apa sakalè. Bhâi panggil. Pengumuman. Sèra orèng sè lebur sholat malem, maju! Cècèr. Sèra orèng sè lambâ', maju! Cècèr. Sèra orèng sè asholat duha, maju! Cècèr. Sèra orèng sè asholat tasbih, maju! Cècèr. Cècèr kabbhi, pangalèngan, dâ' emma' arè kan. Nah, kodhu bâdâ, kodhu bâdâ. Terutama min fadailil a'mal, termasuk keutamaan-keutamaan amal. Ayo kita lakukan walau hanya satu, dua, tiga kali, supaya kita masuk di dalamnya kelompok di bacaan itu dan amal itu. Nah, amin ya rabbal. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Allah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salawatullah. Sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, ya Habib, salam alaika. Salawat. Nah, dukungan dari luar nèka napa? Dari orèng sè ghi' bâdâ omor, dâ' ka orèng sè ampon sobu. Paling tèngghi nilaina adalah sedekah. Dhâddhi, empèyan mon mènta'aghi sapora bângaseppo, ghuru palèng tèngghi èngghi ka'dinto nilainya adalah sedekah. Mengapa demikian? Bâdâ dhâbu dâri Imam An-Nawawi, "Man arada birra walidayhi falyatasaddaq anhuma, fa inna sadaqata tasilu ilal mayyit wa yantafi'u biha. La khilafa bainal muslimin, bila khilafin bainal muslimin." Ca'èpon beliau Imam Nawawi, sapa orèng sè ngasokanè ingin berbuat kebaikan kepada kedua orang tua yang sudah meninggal dunia, maka silahkan bersedekah untuk kedua orang tua. Anapa sabab? Karena sedekah ka'dinto ghânjhârânna pastè dâpa' ka mayyit. Pastè dâpa'. Iyâ, mon ta' parcajâ, iyâ marè sedekahna. Heeh. Dhuli lessa, Pak. Dhâddhi sedekah nèka pastè dâpa' ka ghânjhârânna ka mayyit. Wa yantafi'u biha. Dan mayyit pasti bisa mengambil manfaat dari pahala sedekah itu. Bila khilafin bainal muslimin, tanpa ada perbedaan pendapat di antara para ulama. Dhâddhi ulama sèra bhâi sepakat bahwa mon sedekah ghânjhârânna dâpa' dâ' ka mayyit. Dan mayyit bisa mondhut manfaat. Selama, arè bâdâ selama, arè ya. Selama otang alonas. Dâ' remma rèya. Otangnga lonas. Aponapa sabâb, para tarètan sè bâdhân kaulâ molja'aghi? Kaulâ bân panjhennengngan ampon ngaghâli bahwa otang ka'dinto bisa dhâddhi lang-ngalangèn. Èalangè kenapa? Lang-ngalangèn ghânjhârân kabhâghusân dâ' ka abâ'. Dhâddhi ghi' èghântong. Ètahan. Nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Rawahu Tirmidzi. Seseorang itu, orang beriman itu, kèto ghi' mahbusatun. Mu'allaqun nèka nyamana mahbusatun, mahbusun. Ètahan ghi', èkarangkèng. Dhâddhi orèng mon matè nèka èkarangkèng. Èsabâ' nèng yokoman. Sabâb napa? Sabâb otangnga. Hatta yuqda anhu, sampè' otang nèka èbâjâr. Padâ remma ghi, mon sanèka. Mon bâdâ rèng matè kan sèttèng sanèka ghi. Nèka matè. Nèka matè. Ya, nè bânnè mayyit, anggep mayyit. Nyamana Sulaiha. Sulaiha. Kan mon bârnengnga nèka kan bânnya' rèng binè'. Sulaiha. Ya, iyâ, iyâ, yuk, ping. Pagi bâdâ sè ngoca' ping. Jadi, mayyit. Pas kèyaè adhâbu, "Almarhumah nèka orèng bhâghus, napa orèng jhubâ'?" Orèng pas ngoca', "Bhâghus." Aro mon la cè' ranyèngnga keburu sè molèya. Apal kaulâ pon. "Bhâghus." Aro la keburu la abit ghâllu. Heeh. Buru pas ngoca', "Nèka orèng bhâghus napa orèng jhubâ'?" "Bhâghus." Pas kaulâ katanya, "Alhamdulillah, almarhumah nèka ampon èsaksè'è bhâghus bân sampèyan. Malar moghâ dhâddhiyâ ghâmpanga ngadhep ka Allah. Amin. Almarhumah mangkèn ta' andi' otang." Nèka. Otang almarhumah mangkèn ampon ètangghung bân ana'na sè wa'-towa'an. Nyamana Zulfa. Lu neng-neng. Nyamana Zulfa, Zulfa sè nangghung. Ah. Dhâddhi mangkèn nèka la ta' andi' otang, ghi? Èngghi. Molè, ngono Muhammad. Kok elu ini kaki? Patok-patok, si anu. Iyâ. Bân, ta' toma ta' andi' pèssè cekka' ka almarhumah. Oh, bâdâ nang ndi'. Kali berapa? 60. 60, ah? 60 juta. Apa? Bilâ sè otang? Alhamdulillah. Wis. Kan carèta entar ka Zulfa. Zulfa rè lakè' apa binè'? Oh, binè' biyasana mon dinna'. Iyâ, iyâ. Ghulâ andi' kanca Zulfa èpèton lakè'. Arapa, yu? Kok mon, buh, la orèng kok, obat. Iyâ, iyâ. Mon Madhurâ binè'. Zulaiha, nangkep Zulaiha. Dia ta' repot. Bing, si. Napa, Nom? Embun bâ'en lambâ' pernah andi' otang, Na', ka engko', Na'. Sanapa, Nom? Rènjhâ' neng ponan ko' ta' pasala, Na'. Polana kèyaè adhâbu jhâ' sè nangghung bâ'en nèko. Èngghi, Nom, ghulâ, Nom. Sanapa, Nom? Sabidhâk. Sabidhâk napa, Nom? Sabidhâk juta. Bâh, èngkèn ghâllu, Nom. Satarètanan ghulâ bânnya', Nom, bânnè ghun ghulâ mara, Nom. Ta' la molaè apa, Lè'? Sanggup lonas, ah? Ta' lonas. Angoca' ka sè lakè', "Iyâ, Can, embu' can andi' otang, Can, 60 juta." Sè lakè' pas ngoca', "Jhâ' bi-kabbhiyâghi. Satarètanan bân bânnya', sè bânnya' abi'na alè' bânnè bâ'en. Dhâddhi sè osa nangghung alè'na bâ'en." Wah, iyâ tolos, Bah, ta' lonas, jhâ'. Dhâbuna Kè Ghazali lan bulân sè alèm, bro. Kè Ghazali lan bulân sè bânnya' ngarang kètab. Ca'èpon otangnga mayyit ta' lonas mon ghun bâdâ sè nangghung. Hatta yuqda anhu, sampè' otang nèka èbâjâr, bânnè ètangghung. Sè nyaman dâ' remma. Perhatian, wahai bapak, wahai ibu. Sampèyan mon la andi' ana', la marè pamondhuk, ghi? La marè pakabin, bhender? Bahkan bân sampèyan ghi' èberri' kasab, otabâ ghi' èberri' roma bân sampèyan. Mayu la dâ' budi, jhâ' ra-sara, jhâ' bi-kabbhiyâghi ka ana', ana' la marè. Empèyan pèssè sabâ', anapa? Empèyan mon rajâ otang, ghu'-lagghu' ana'na tako' kataghi jârèya. Sabâ', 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 sabâ' pèssè nèka. Ghâbây napa, ghi? Abâ' la towa ghi' nyabâ' pèssè. Mon la towa, abâ' dâ' budi bâdâ jân sehat. Jân lemmes, bhender? Sella lemmes maso' ka masakè' Sumenep, otabâ ka masakè' Sorbhâjâ, otabâ ka masakè' Mekkasân. Ghâruwa para rabu, sèra sè majâr, mon ta' majârè dhibi', keddheng ma' ana' ghun nga'-lènga'an. Pagghun karegghingan sè majâr, majâr ta' majâr, tokar bâdâ. Bhender? Pangoca', mangkèn bâdâ BPJS, Kè Musleh ta' osa pèssè. Iyâ, sè ghering BPJS, sè ajâgâ dâ' BPJS, ah. Sè ajâgâ ro kona bâdâ buntu'an mellè. Kona bâdâ dângghurèng mellè. Bâdâ pentol mellè. Sè sakè', ta' lowang apa sakalè. Sè bârâs ngabi' 10 juta. Kompoy jân noghu'na kowa. Kompoy noghu'na ka bèttoy kowa. Aduh, noghu'i kabbhi nèng, pagghun ko'-roko'an. È lowar. Embana tep-ketteppan nèng è dâlem. Pagghun ko'-roko'an è lowar, tadâ' apa. Dhâddhi èangghep kafe masakè'. Ya Allah. Pangoca' cora' ghângghu, yâ, èkowa. Pangoca'. Andi' pèssè, Pak. Emman lep-kelleppan iki tanya'aghi pèssè. Wah, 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 bâdâ bahasa nyaman polè, wah. Wah, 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 wah. Ampon lo orèng èkempo, wah. Sapa sè ngèmpo, yu? Sè ajâgâ. Merepon, deh. Ghi' buru rèng bu-nyèbu kala' dâggingnga. Ma' iyâ rèng ghering ghi' kala' amplop, Pak. Ambu kèna mara jâ' rasa-raè. Allah. Buru tao ko' toron ka masyarakat jâ' iyâ. Ghulâ mon bâ morok santrè malolo è roma, ta' patè ngèdhing kabhâr jâ' bâdâ rèng ngèmpo'an amplop, yâ. Ma' bocor ko' pangajiân ka Karang Sokon. Haram jelas. Lebur ko' rèng dinna', jur-jujur, roh. Jâ' ngèmpo'an amplop. Allah. Alhamdulillah, sakalangkong andi' èlmo kok, na'. Alhamdulillah, kalangkong, yo. Juluin. Apana juluin? Oh, sè sakè' èjuluin. Kaè sabâb. Bisa bârâ. Dântè' ghâllu. Neng, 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 neng. Mon ta' pengalaman ma' cè' taon, bân. Jhâ' cè' taon arèya èjuluwi, pas èkempo, iku ma' cè'. Bocci' lu kèng dina. Ma' cè' taon, bân, Bu. Wah, wah, pelaku deh. Allah, nyo'on sapora, Ghustè. Can ko' mè' rèng sowarghâ dinna' rèng la apolok bân air terjun. Ternyata ngempo'an amplop. Ya, ya, angin ada ngamuk ya. Kok bânnè ghulâ sè ngempo'. Sè bâbâ sè ngempo'. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Sedekah. Mon ta' sedekah, ca'-bâca'an. Ca'-bâca'an nèka bâdâ pangarona, ghi. Ca'-bâca'an nèka bâdâ pangarona. Bâdâ sahabat nyamana Sa'ad bin Mu'ad. Nalèkana beliau ka'dinto sèdhâ, para rabu sampon malestarè kobhurraghi, peddhâng ka Kanjeng Nabi. Ka'dinto kobhurrâ jân sempit, jân sempit, jân sempit. Akhirnya Nabi Muhammad pas maos tasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Orèng pas maos tasbih kèya. Marè sanèka pas èobâ. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Orèng pas maos Allahu Akbar. Hatta farrajahullahu anhu. Gara-gara bâca'an ghânèka, sampè' kobhurrâ pas jân lèbâr, jân lèbâr, jân lèbâr. Hadis sahih. Berarti ca'-bâca'an nèka bisa malèbâr. Allah. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula. Niat nyombhâng malèbâr kobhurrâ kabbhi sè bâdâ è ka'dinto. Torè, nyombhâng, niat nyombhâng. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Sekali lagi, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Mon marè kènè' buru, marè sedekaen. Marè ca-bâca'èn. Bâdâ polè ghi kabhâghusân sè bisa nolongè beliau-beliau. Empèyan coba nyarè kabhâr napa kabhâghusânna beliau, termasuk sè kedua nèka. Napa kabhâghusânna? Pas ètèro bân na' potona, makana itu terros ngèrèm terros ghânjhârân. Makana enga' mangkèn manènga ghulâ bân sampèyan aghâbây lalampan kabhâghusân kemudian ditiru dan dilakukan oleh orang-orang setelah kita, maka pahalanya itu tidak pernah berkurang, tetap akan dikirim kepada kita. Masya Allah, dia luar biasa. Ghânjhârân. Enga' ghellâ' sholawat, Bu. Sè maos sareng Rijalul Ansor. Tipikal sholawat nga' nèka Sumeneppan lambâ' bâdâ almarhum Pak Lap, ya, Pak Lap. Bâdâ pasèra-pasèra. Ghuru èkèrèm, ghuru. Kaulâ nèlanjutaghi. Terutama orèng-orèng sè wali-walina Allah, ulama-ulama sè ngarang kètab. Ghân kètab nèka enga' Bidayah, ghuru. Bârâmpa pesantren sè ngajhi kètab Bidayah. Jhâ' mon lambâ' ta' osa jhâu-jhâu, jhâ'. Tello' kètab insyaallah pon ghâgghâ. Sèttong Sullamut Taufik, dua Safinatun Najah, tello' Bidayatul Hidayah. Ghân tello' nèka mon la paraddhu ka Allah. Nèka lambâ' nèka dhâddhi bacaan wajib di pesantren-pesantren. Èajhi polè bân pesantren. Kèrèm polè ghânjhârân. Èajhi polè, kèrèm polè. Mangkana ghulâ berharap ada apa yang disampaikan oleh saya diamalkan oleh orang, dibaca oleh orang, diamalkan oleh orang, bahkan ditiru oleh orang. Ghulâ malè mèlo ghu-lagghu. Sanèka maksodda. Dhâddhi sampèyan jhughân sapanèka. Kodhu aberri' kabhâghusân. Enga' lorong nèka. Sèra lambâ' sè malèbâr lorong ghânèka. Ghânèka ghu-lagghu para rabu. Sampè' sobung omor ghânèka. Dâlâ luar biasa ghânjhârân sè èkèrèm dâri orèng-orèng sè lèbât ghânèka. Alhamdulillah. Paghi' beccè'. Nèka jariyah nèka, Bu. Amal jariyah yang terus berjalan. Èngghi. Masjid, amal jariyah yang terus berjalan. Mangkana ghulâ bân sampèyan aghâbây kabhâghusân. Bân ternyata kabhâghusân sè ajhâlân ènikmati orèng nèka manfaatta bânnè ghun nèng akhèrat malolo. Ghi' nèng dhunnya po-ampo aberri' kamoljâ'ân ka na' poto. Dhâddhi, orèng sè lebur alako kabhâghusân, bâdâ jaminan na' potona bhâkal èpabhâghusâ. Orèng sè jaminan orèng sè lebur aberri' kabhâghusân dâ' orèng laèn, maka na' potona bhâkal èpabhunga. Ta' langkong, ghi, ta' langkong, nyo'on sapora, ta' langkong. Ana' nè sampè' mangkèn misterius, ghi. Misteri ana' nè. Mondhuk la marè pamondhuk 10 taon, budhu bâdâ. Ongghu bâdâ. Bâdâ tadâ'? Bânnya'. Èsto nè. Bâdâ orèng dhâng-kadhâng ta' mondhuk. Polana nèka rèng seppona la sobung omor la ta' mondhuk. Mangkèn dhâddhi tokoh. Bâdâ. Bâdâ lambâ' yang tidak dianggap siapa-siapa. Sè jhâ' na'-kana' mangkèn zero, kosong. Dianggap bukan siapa-siapa. Mangkèn dhâddhi juragân orèng, dilulukan semua orang. Bhender? Mangkana kaulâ bân sampèyan padâ ta' èpangghi. Ayolah, alako kabhâghusân. Anapa? Taatul usul tanfa'ul furu'. Taat ka para bângaseppo alako ibadah bhâkal bâdâ manfaat dâ' ka na' poto sè ghi' bâdâ neng è dhunnya. Malar moghâ manfaat. Malar moghâ barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sè du'a. Abdhina èngghi. Abdhina. Èngghi ngèrèng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabaka yauma tab'atsu ibadak. Allahumma rzuqnal jannata bighairi hisab. اللهم تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه وما تلوناه وما عملناه من الأعمال الصالحة وما تصدق به صاحب الحاجة هدية واصلة ورحمة نازلة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اهدي وأوصل جميع ثواب ذلك إلى حضرة المرحومة Ibu Anju wa Bapak Midran. اللهم اغفر لهما وارحمهما وعافهما واعف عنهما ووسع مدخلهما ونقهما من خطاياهما كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانا محسنين فزد في إحسانهما، وإن كانا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهما. اللهم اجعل قبرهما روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبرهما حفرة من حفر النار. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذبهما يا رب العالمين. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذبهما يا رب العالمين. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذبهما يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.